Kardom, Nilimonjerong Pipi, Pinibirta, Arjuponikta. Kopili constituency ke parlo lang parpan arong along APHLC mass joining program ke pamanpon nijang Karbi Anglong Kopili constituency ke parlo lang parpan PS pen patir pipon si APHLC mass joining program amai kedengpon lapen la suamai along kachop hapon alohi aman pen ake hai GI Qatar IS retired Bikrom hanse kursing timung lapen ke ongdung atom chitong dun pen mai along RDP dun lapen labang so mass joining program along chepa ogdun sirkep ke bratrok ahem tun atum chepa ogdun lapen ke maya long ke jaipon kheroni adolong parai along le anke PGR VGR mati chai nong bi phak lapen ke kaprek marat mareng kachupang reng adim si hokpon tanglo bon sitame non ket hek pon long ke Bihar pen ke bang Bihari atum si dothi puta ake hai jai Qatar pen maya long jaipon ake hai Bikrom hansi pen mai chepa hem phu pon si ing samchin pen bang so mai pachun pon kheroni pen sar honterom Karbi Anglong news all party hills leader conference pen lo la pen initiative ke en makai kupli homostia tin lo la pen dak itum pi meo lang parpan polling station lo pini bang abang galilo adon lo 96 houses 96 houses dak pini APSLC lo nang japok lo akiong naige BJP penang dun lo congress penang dun independent bendo sapo SSC bendo lo son silen itu mesen pen pin labang so mass joining itu APSLC central president itu Sir Jai Qatar president kon lo pen LA committee ti tame mothar lang so LA bang ji tong lo du ko we constituency kapre katun na meda inut bhaini ji tong leaders of man ke si APSLC kang dang lo non bangke hamren da kupli homosti kan si icheng konli lo bestar biang anda sini tu mass joining program asidul dupikla bitung le thota non pangcheng lipo lapen rongkhang la doji lapen amri doji lapen niltum hadak duar amla longta niltum tidung mass joining program kita ingi pansi isik bomlo lapen non tarik krip ho lake hamren homosti longsi laso sa mass joining program tek ini lala asa ka churopa jirlo nang tu nang participate tek pon hisab komputer adon si 96 houses 96 houses lapen itu ciklo jona frank dam tang ciklo ta 162 houses dak kupli homosti pen APSLC lo nam japok kapre BJP pen jenglo kapre party asi itu dake 96 houses lote approximately itu lang bultang dake minana voters lo e don pen le pakti vote do sita itu dak bang karo pot pro suri le kai lo Ketengsi Inter 6 Schedule Premier League 2022 Football Kapathu Kepang Chengpong Preni Phai Kep Arni Pen Pang Chengpon Si North East Autonomous District Council Inter 6 Schedule Premier League 2022 Friendly Match Kapathu Dimakuchi Stadium Udalguri along Football Friendly Match Kapathu Kangpupon along Ketengsi Kapathu Boroland Territorial Region Pen Dima Hasau Autonomous Council Angbong Si Pathu Ponlo Dima Hasau Autonomous Council Atum Kethek Muchot Ajok 4-1 goal thapen Boroland Territorial Region Aphan Parempon England Troke abruptly Karbi Anglong Primary School Teachers Association Catalan Pon Nijang Karbi Anglong Hamren along sitame Karbi Anglong Primary School Teachers Association England Troke abruptly Kechok Mati Foundation de Catalan Pon Koson se government schools anso se kemeji kaching thorpon thekji aphan jingwai pen angsong ansitame palipo puta pherang ke athengnu nang pachini dun penangan school alongke table desk bench mate kangni adim kawedet a school sitame do olang lasi Karbi Anglong Primary School Teachers Association ahen pen ka humri dam pe ji pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hanga phan sitame memorandum alu pipa jerdam po puta West Karbi Anglong Kapta President Chandra Singh Dera pen nang pachini dun penang an along kaprek lo than bang atum chetong dun lapen penang an ket he kiding atum chetong dun silabang somai ing samjin pen pachun pon Hamren pen borson tiso Karbi Anglong News
Infrastructure putak bangke la ile tum time to time Karbi Anglong autonomous se authority to mahin pen la bangke provide po la bangke la son tak se staff quarter pe dia lam da authority to mathapon bom la se la hai putak anstam ile tum teacher tum kedo kitha ka kesung putak system ile tum angsong ake theke ding dam ching wai se alam the palek po Hem ihumpen bangke thom Karbi ariso nimso doktor ki un ajok rong arat karcho lapen choran isan kecho amai ke phalin lakha ke thom chinthong constituency arlo karong tokbi arong along harsing tokbi asumar bangke thom doktor ki un ajok rong arat lapen apia poatum aning arong chipisi preya chikluni phaisir kem arni hem along choran isan kecho amai bhaponlu lapen ke nile tum apherang kita bangso ajai mek along chetong dunsi doktor ki un vek ari sonim so lapen apia potum aphan lamthe en ponlo labang so along doktor ki un vek abang phu akai along non ke dobom ang deng an nang keli alamu pen ove ki mi atum aphan ekai along ke mang asai ke pachun unji aphan ningkirung abirta pipon la bang nang litum nang karjo question bang mi ulo actually bang di mane isilam pudamlote isia jagat develop mane develop nangji pelote first thing bang education hello tum phan ke nang sot nai bang di education bang vetik ke mane development po bang ka belo lasi non akimi a generation tum mane non akimi ke bang tum tala ansu se charlie ponthunang po nili bang ke dr joyram tokbi nili bang non ala Guwahati medical college long si non MD general medicine long dun lo lason thak thak sinili hemta atok o lasi atok pen atok anu pen ka charli dun jenetene pen ka charli dum ban tumta doji lasi la tum banta isi message pilo mane bor ilo plote idinga klong pen ining ke hang dolo plote jatta ki uni ave lasi non duk det boy det puta ning chipe binang ne atok pen puta ning chipe binang ne mane ka charli bang continue nang po lason thak thak si doctor ta charli me engineering da purhi me la pen ilitum Karbi Anglong UPSC APSC IAS toh ACS lah ki manu nai claim nai kam do ulang la sinona kimia generation pan appeal lo mane nang itum cepat dungoi kopi ma kemang la chunik po tamlo te nili arna ma phan churu nai ke chengsi la pen ilipe po phan churu nai alam bang ke ehem le atok u posita ঠিক আছে ke dam ke bang abang ke kostu la hai bang ke dulo sita school ki dun ke cheng penili ki dun cheng ke hamren residential English school ada class 5 ancharli lo laso phi pen bangke LTM English school pen si class 10 anje pa unlo laso phi det pen Nogao Christuti pen si 11 12 bang charli lo laso phi pen bangke nili MBBS ke claim ke Dibrugarh Assam Medical College pen lasi non bang nili Guwahati Medical College long MD General Medicine long charli pon bom lo lasi laso journey ahut asap sab kasik sang kintu sita epay po pen support full support joine ala nakerap nang chitu dun mane katikuga bepin joine la an nang deng nang le lo nili lalo deng bang